Rwy'n Jessica McLennan, rwy'n disgybl o Brymyrddin. Rwy'n astudio lefel 2 gofal plant a fi'n lleoliad Cyrch Meithrin Llangynnwr. Fel rhan o'r cwrs, fi wedi mwynhau creu gweithgareddau gyda'r plant, chwarae creadigol mas i allan, gweithio 'da plant newydd trwy'r amser a fi'n mwynhau gweithio a dysgu pethau newydd trwy'r amser. Rhestr nes i wynebu Jess oedd achos yr holl gwaith galed wedi wneud ystod y flwyddyn. Mae Jess wedi dangos dealltwriaeth dda o'r cwrs a bod fi dod mas i gwely yn y lleoliad wedyn, fi gallu gweld y gwaith bydde wedi wneud yn y dosbarth, mae wedi gweithreiddio wedyn yn y lleoliad. Mae fi'n trefnu amser fi'n arbennig o ddafyd, mae wedi swydd tu allan o'r ysgol a hefyd wedyn lleoliad a mae wedi dod i'r dosbarth bob dydd Llun wedyn fyd. Fi'n llawer iawn mwy hyderus nawr pryd o'n i wedi dechrau. Fi jyst wedi dod lot mwy hyderus gyda'r staff sy'n gweithio yma. Mae eisiau cyfathrebu gyda pob un o'r staff. Fi'n teimlo bod da fi perthynas da gyda'r plant i gyd yn y cylch hefyd. Fi'n credu wneud Jess bod yn yr unig dda yn y dyfodol, gweithio 'da plant phobl ifanc achos o'r sgiliau sydd 'da fi a mae wedi dangos gallu. Hoffwn dymuno'r gorau i Jess am dysgwyr y flwyddyn.